and Oga Sari. Una welcome. Ehen, my boy. Thank you. Thank you, Kubala. Mourinho, I hear say you swear say you go naked yourself, waka for the streets of London if Chelsea qualify for Champions League semi-finals. Na that type you go quick quick hear. You dey ever hear better thing for my head? Which better thing person wan hear for your head? Abi na that 4-3 wey you lose to Sassuolo? See, Sarri, e don do you o. We no come here to talk my matter. I just dey talk because all of us sabi your record for prediction. Anyway, on how e happen, God forbid o, I go dey London dey wait for you. Go wait for your father for London. Kubala, abeg start this show, joor. Okay, sir. PSG don still comot for Champions League on top all their MNM. Oga Sari, you been expect this their early comoting from Champions League? Of course na, no be today. Why? First of all, if you look the MNM wey you talk, the N wey dey inside there no get ambition again. Him no know how to progress him career again. Him been dey run from Messi shadow. Now, both Messi and Mbappe shadow don cover him destiny. Now him don kuku carry injury comot stage for two of them. Then, one of the M wey dey inside the MNM don complete football as a whole. Nothing remain for am to play inside football. As a result, na close him dey close now. And then finally, the other M dey inside situationship for that PSG. Him wan carry Ballon d'Or, but anything wey him do to carry am currently go only add more accolade on top Messi head for am to carry that thing. So him ma sef don frustrate as Messi be him teammate. But dem still dey perform wella for Ligue 1. Why dem no go perform well when the kind teams wey dem dey play against there na teams like Nice, Brest and the Angers? Oh my Ligue 1 na close na. Liverpool don go lose to Bournemouth wey dey relegation zone after dem flog Man U 7-0. Oga Mourinho, wetin you feel say cause am? Nothing cause am. They just dey try dey generous to teams in dire need of points. You no see as Salah take throway that PK? Him been dey compassionate. Him see say Bournemouth need that 3 points pass them. But on how na Man U, dem for don score reach like five by that time. Dem dey try do modern day Robin Hood for EPL. You feel say this their Robin Hood work go fit extend reach Champions League on Wednesday? You be mumu. Dem born their father well? So no come back for them tomorrow. Even if that spirit wey help them come back from 3-0 down against Barca that year come possess them, Madrid go flog the spirit comot go back where e follow from come. Oga Sari, you nko? Wetin you feel say go be Liverpool greatest achievement this season? Ah ah, e no dey obvious? Their biggest achievement this season go be that 7-Up trophy wey Man U give them last week na. I no even think say dem go see top four finish this season. My people, una don hear say 1xBet and FC Barcelona don launch one new super offer? Dem dey call am House of Barca. Idiot! Na House of Dabase, no be House of Barca. Say, Sarri, I go leave this thing for you o. Na just small collect I collect you. Na him you dey vex like Vespa. Which one be your own sef? I just say make I warn you. Ehen, as I dey talk, House of the Barca go let you win plenty prizes if you bet on top FC Barcelona. If you wan follow for the thing, you gats register for 1xBet with our promo code GNEXT first. Then you go press the take part button wey dey the offer page. When you do that one finish, you go come place accumulator bet for any Barca match. Collect at least 10 tickets to fit take part for the main prize draws. And between one and nine tickets to fit enter the incentive prize draws for the promo page. No forget to read their terms and conditions for every promo wey you wan enter o. Thank you. Mumu man, where you dey go? You no go tell them say make them bet with sense, abi? I no blame you wey no dey ever bet with sense.